Yo majita, niyala gender, niyala la gender yamjika umntu bra. La gender leya ndiyazela kula kaka uJay-Z. La kaka yayicula ngemali namachera amanintsi yonke la kaka. Bafika lo yo la kaka yabese icula ngokukill Jay-Z, yabese icula ingoma ezibuhlungu. Hey, album yonke okucela uxolo bra. Okucela uxolo album yonke la kaka uJay-Z. Oko bra. Strong la gender bras. Strong la kaka. La mntana udibena le kaka yekuse yabo icula ngemali namachera amanintsi ayi-20 something yabo ugcwele impundu kwi-music video. Akhona impundu kwi-music video kaJay-Z ngoku. Yala iba nguye yedwa akafuna amajita la mntana. Yabo funa amajita music video yendoda. Akafuni fokol. Uba picture uye qha bra. Yo la gender is strong la. You la gender. That's the name of the comedy special with me and Siyaseya. Siyatuja, stuje pass, phinde sibe serious, phinde stuje la way. So get yourself a ticket. Get yourself a ticket, 35 rands qha. Iqale namhlanje izawuphela Sunday. Ticket lakho is 35 rands at Quicket. I'll follow with the details on the comment section or the link as well. So get your tickets, man. Nihleke, man, nihleke, nigigitheke. Kongathi amangcwabeni akakahunjwa. Nihleke la way.